Kâo abih bang ayŏng adơi ƀing ta dŏ gah rơngiao ta mŭt rai amăng lăm. Yua kơ mông ƀing ta ñu ƀu tơguan ƀing ta ôh. Ta rơgao hĭ 10 mơnit laih. Ƀơi guah anai blung hloh hloh, ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô dŏ hơbĭt hăng abih bang ƀing ta amăng sa hrơi kơm. Ơi Adai ƀing ta đaŏ Ñu jing Yang, Pô hrih jing adai lŏn mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn ană mơnuih ƀing ta. Ơi Adai ƀing ta đaŏ Ñu khăp kơ ană mơnuih ƀing ta, Ñu lui anih yom yang amăng adai, mă drơi jăn ană mơnuih rai ƀơi lŏn tơnah, anŭn pơklaih abih bang ƀing ta mơ̆ng lŏn yang sat, mơ̆ng tơlơi soh. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ƀơi mơguah anai, wơ̆t dah jơlan ta ƀu hiam ôh, ñu hmâo ia hơjan, angin, samơ̆ tơlơi khăp Ơi Adai ăt dŏ hơbĭt ƀing ta dưi truh ƀơi anih pơjơnum ƀơi mơguah anai. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Wơ̆t dah ñu ƀu truh ôh, pơ dŏ hrŏm hăng ƀing ta ôh, ñu nao pơ anih plei B11, plei Bang. Ta iâu laĭ kơ ñu lu, yua kơ jơlan ƀat ñu ƀu hiam ôh ƀơi mơguah anai. Kơkuh mơ̆n pô djru hrŏm hơbĭt kơ ding kơna Ama Liwơ. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta laih pơpha boh hiăp ƀơi mơguah anai. Kơkuh mơ̆n abih bang ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng, tha sang yang klâo boh plei ƀing ta. Laih kơkuh mơ̆n abih bang ƀing pĕ gong brŏ, laih ƀing tơpul ta dăp dưm laih amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Laih kơkuh abih bang ƀing gru đaŏ ƀing ta. Nanao tơlơi khăp Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta amăng jơlan ƀat, amăng anih ƀing ta nao, amăng hrơi ƀing ta kơkuh pơpŭ. Anŭn yơh tơlơi khăp Ơi Adai ñu ƀu lui ôh. Yua tơlơi hiăp ñu laĭ laih: Pơpă anih hmâo dua klâo čô pơgop anăn anŭn, ñu, anŭn ñu či dŏ hrŏm. Anai yơh ta đaŏ sĭt Khua Yang hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta. Mông anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ. Ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 9, bơni hơơč kơ Yêsu. Ta adoh lan 1, lan 2, ta pơdơi brŏ, ta kơkuh dơ̆ng. Bơni hơơč Khua Yang wai lăng ƀing anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, mơ̆ng ƀuh kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Kâo pô sang Ơi Adai ƀing ta, ta dơ̆ng. Yêsu pô mơgơi hăng kiăng mă mơnuih, Ñu djai pơplih ƀing ta, kiăng kơ Ơi Adai pap brơi tơlơi soh, jăn đaŏ kơ anăn Yêsu. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Pô yom pơphan hăng pô rơgơi, Ơi Adai mơkang khua nŭk nua. Krist Yang tui khul yan kơ ta, wai lăng tôm tĕk hlŏng lar. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Ƀing ta ăt dơ̆ng ta lơ̆k gah klon hră tơlơi phung ƀing gru đaŏ, ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gơyut tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu či hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hăng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông. Rơkâo kơ Ama Liber. Ơ Khua Yang, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ bơni hơơč kơ Ih. Ih jing Ơi Adai, Pô prŏng hloh, glông hloh, hmâo tơlơi dưi mơyang kơtang hloh abih bang. Ih jing Khua kơ abih bang ƀing khua, Pơtao kơ abih bang ƀing pơtao. Laih anŭn Ih jing Pô phŭn blung, laih anŭn Pô đŭt tơdơi. Ih ƀu hmâo tơlơi pơphŭn, ƀu hmâo rơnuč pơkă ôh. Ih dŏ nanao hlŏng lar. Ih pô laĭ: Kâo jing Alpha laih anŭn Ômêga. Laih ƀu hmâo hlơi hrup hăng Ih, ơ Khua Yang. Ƀu hmâo hlơi dưi hmô hăng Ih ôh, kơnơ̆ng hơjăn Ih pô jing pô hmâo tơlơi dưi mơyang kơtang prŏng hloh. Laih anŭn kơnơ̆ng hơjăn Ih pô yơh năng lăp kơ abih bang mơnuih mơnam djŏp djang tal rơnŭk, laih anŭn abih bang lŏn tơnah kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang. Laih anŭn bơni kơ tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin Ih pha brơi kơ ană mơnuih mơnam gơmơi ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, tơdang ană mơnuih gơmơi hlak dŏ jing mơnuih soh, Ih hmâo trŭn rai pơ lŏn tơnah djai hrua brơi kơ ană mơnuih. Ih ba tơbiă gơmơi mơ̆ng dơnung u tơlơi djai, tơlơi kơnăm mơmŏt, dưi ƀuh tơlơi bơngač hling hlang yom pơphan Ih. Tơlơi khăp pap Ih anŭn, tơlơi thâo hluh amăng tơlơi pơmĭn ană mơnuih gơmơi. Tơlơi pơhiăp ană mơnuih gơmơi ƀu hmâo hlơi thâo pơblang tŭm nôm ôh. Gơmơi kơnơ̆ng luă gŭ gơmơi pô hăng mă tŭ bơni hơơč kơ Ih Khua Yang. Bơni kơ Ih hmâo pơklaih kơ abih bang ană bă phung wang, laih anŭn kơnung djuai plơi pla gơmơi, amăng tring gơmơi ƀuh glaĭ. Tơdah ƀu hmâo tơlơi khăp pap Ih, ƀu hmâo hlơi thâo krăn kơ Ih. Bơni kơ Ih Khua Yang, amăng mơguah anai, hmâo lu anih anŏk, wơ̆t sang Ơi Adai plơi Breng, wơ̆t lu anih anŏk jum dar, gơmơi dưi hmâo tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih. Bơni kơ Ih ăt djru kơ gơmơi amăng abih sa hrơi kơm rơgao, dưi găn amăng tơlơi rơnŭk rơnua, hiam drơi suaih pral. Samơ̆ blung hlâo ơ Khua Yang, tơlơi pơmĭn gơmơi, tơlơi pơhiăp gơmơi hăng bruă ngă gơmơi, tơpă năng gơmơi soh glaĭ hăng Ih, laih anŭn soh glaĭ hăng tơdruă. Rơkâo Ih pap brơi kơ abih bang. Rơkâo drah hiam klă Ih rao pơrơgoh kơ rĭm čô gơmơi. Tơdang gơmơi nao mơnăp Ih, Ih pha brơi kơ tơlơi dưi jing năng lăp ơ Khua Yang. Ƀơi mông anai, gơmơi hmâo prăp pre, prăp met, kiăng kơ nao mơnăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Rơkâo Ih mă pơđuaĭ abih bang tơlơi rơgah, tơlơi kơtraŏ, amăng tơlơi pơmĭn, amăng drơi jăn, kơ abih bang met wa ayŏng adơi ơi yă gơmơi. Boh nik nak ơ Khua Yang, tơdah hmâo hlơi rai amăng anih anŏk jơnum kơkuh pơpŭ anai, hăng drơi jăn hmâo tơlơi ruă nuă, rơkâo Ih ăh tơngan, Ih suaih hlao brơi, kiăng kơ gơñu dưi hmâo pran kơtang, laih anŭn rai kơkuh pơpŭ Ih. Abih bang tơlơi gơmơi kơnang kơ tơlơi pap Ih Khua Yang. Rơkâo tơlơi pap Ih ƀơi mông anai, Ih dŏ hrŏm hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ gơmơi, blung hlâo pô tat hơdră, tơlơi hơget ñu prăp pre čih pioh amăng hră kiăng kơ čông tat ba hơdră gơmơi kiăng kơ dưi hiam ƀơi anăp Ih, rơkâo tơlơi pap Ih dŏ hrŏm djru kơ ñu kiăng kơ hiăp pơrơđah klă. Laih anŭn rơkâo Ih mơ̆n dŏ hrŏm djru kơ kâo pô či đŏk găn pha brơi kơ tơlơi pơhiăp Ih amăng tơ̆ng krah anih anŏk jơnum kơkuh pơpŭ amăng mơguah anai. Abih bang tơlơi gơmơi kơnơ̆ng kơnang tơlơi pap Ih Khua Yang. Rơkâo Ih ăt dŏ hrŏm djru kơ abih bang tơpul adoh mơ̆ng čơđai, hlăk krah hlăk ai, hrăl tha. Ƀing gơñu hmâo hăng abih pran jua, prăp pre, prăp rơmet amăng dŭm hrơi rơgao, kiăng kơ pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, laih anŭn Ih pha brơi kơ pran kơtang, kơ tơlơi suaih pral gơñu, amăng kiăng kơ mă bruă kơ Ih, kơkuh pơpŭ Ih hăng tơlơi adoh bơni. Boh nik nak ƀing gong brŏ, laih anŭn abih bang gơnam gơmơi kiăng yua amăng tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi, kiăng kơ ñu dưi hiam, mơ̆ng phŭn tơl đŭt amăng abih bang bruă kơnang kơ tơlơi pap Ih Khua Yang. Laih anŭn rĭm čô gơmơi rai pơ anih anŏk anai, ƀu djơ̆ rai kiăng dŏ ber đôč đač ôh, gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ Ih, mă bruă kơ Ih, ư ang anăn Ih. Laih anŭn amăng anŭn tơlơi pơmĭn pran jua kơ tơlơi hơdip gơmơi, wơ̆t kơ dram gơnam. Rơkâo Ih djru kơ abih bang phung sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ thâo mă bruă kơ Ih, hăng drơi jăn, hăng tơlơi hơdip, wơ̆t kơ dram gơnam gơmơi. Laih anŭn kiăng kơ pơdơ̆ng jing sang Ơi Adai gơmơi ƀrư̆ hrơi prŏng tui ơ Khua Yang. Abih bang tơlơi gơmơi kơnang tơlơi pap Ih soh sel. Laih anŭn hơdơr nao mơ̆n ơ Ama amăng lu anih anŏk hmâo ƀing ding kơna Ih, laih anŭn ƀing hlăk mă bruă hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai plơi Breng. Gơmơi hơdơr iâu laĭ nao mơ̆n rơkâo tơlơi pap Ih dŏ hrŏm djru kơ ding kơna Ih pô wai lăng sang Ơi Adai, ơi Misen, wơ̆t kơ yă, nao anih anŏk ataih, Ih pha brơi kơ pran kơtang, tơlơi suaih pral, bruă gơñu dưi ngă, hmâo tơlơi tŭ yua, yom pơphan, laih anŭn kiăng kơ rơ̆p tưh lu tơlơi đaŏ tŭ rơmơ̆n amăng anih anŏk ataih adih Khua Yang. Laih anŭn hmâo pĕh kơ 10 čô ƀing met wa, ƀing ayŏng adơi gơmơi hlăk djru bruă, rơkâo tơlơi pap Ih ăt dŏ hrŏm djru gơñu, pha brơi kơ pran kơtang, pha brơi tơlơi rơgơi ƀing gơñu hlăk ngă bruă abih bang tơlơi gơmơi kơnang tơlơi pap Ih. Ƀơi mông anai, gơmơi nao mơnăp Ih, gơmơi pơyơr abih bang hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang Ih, tăt gai mơ̆ng blung tơlơi đŭt. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta tơdŏ ber. Mông anai ƀing ta lăk dơ̆ng amăng hră Tơlơi Adoh mrô 86. Tơlơi phrâo hiam. Mrô 86, Rai tañ pơ Yêsu. Ta adoh lan sa lan dua ta tơlơi bruă. Giŏng kơ tơlơi adoh, čơđai anet prăp pre. Rai tañ pơ Yêsu ñu dŏ kơ anai. Rai bĕ pơ ñu, ñu djai ƀing tơlơi soh. Laih anŭn ñu tui amăng tơngan ñu. Rai, rai bĕ ơ mơnuih soh. Đaŏ bĕ, đaŏ bĕ kơ Yang Yêsu Krist. Ơ hai tơlơi soh nưng hăng tơlơi pap. Rai, rai tơlơi pap kơ Ơi Adai. Ñu đaŏ hăng Yang Yêsu. Rai tañ pơ Yêsu, ñu iâu ih yơh. Rai pơ Yang pran jua soh ih kơ ñu. Ñu či pơplih jing kâo hiam biă mă. Yang Bơngăt Hiam mơ̆n. Đaŏ bĕ, đaŏ bĕ kơ Yang Yêsu Krist. Ơ hai tơlơi soh kơ ñu hăng tơlơi pap. Rai rơkâo tơlơi pap kơ Ơi Adai. Ñu đaŏ hăng Yang Yêsu. Rai tañ pơ Yêsu anăm dŏ kaĭ ôh. Ƀing ta ƀu thâo ôh ƀing ta či djai. Rai tŭ bĕ Yêsu Krist ră anai. Ih či tlaih biă mă yơh. Đaŏ bĕ, đaŏ bĕ kơ Yang Yêsu Krist. Ơ hai tơlơi soh kơ ñu hăng tơlơi pap. Rai rơkâo tơlơi pap kơ Ơi Adai. Ñu đaŏ hăng Yang Yêsu. Mông anai ta pioh glaĭ tơlơi adoh kơ ană bă, ană čô ƀing ta čơđai anet. Tơlơi adoh mrô 245. Akŏ ñu Haleluya. Rơkâo kơ tơpul čơđai anet. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă, hmâo dŏ hơbĭt hăng ană bă ană čô ƀing ta, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta. Tơlơi pơplih kơ tơlơi đŏk pơplih nao rai. Rơkâo kơ tha sang yang Ama Lưng đĭ đŏk hră Êsai črăn 61 lan 1 truh lan 3. Hră Luk črăn 4 lan 16 truh lan 22, 21. Tơlơi đŏk hăng tơlơi pŭ, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta pơpŭ boh hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Êsai črăn 61, črăn 1 truh kơ črăn 3. Akŏ tơlơi phrâo hiam hmâo pơhaih laih yua mơ̆ng Yang Mêsi. Bơngăt Mơyang Yêhôwa dŏ ƀơi kâo, yua kơ Yêhôwa hmâo trôč laih ia jâo brơi kơ kâo, kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing ƀun rin. Ñu pơkiaŏ kâo nao kiăng pơhlao hĭ hơdôm pran jua rơngot hơning, kiăng pơthâo tơlơi pơrơngai brơi kơ ƀing mơnă, laih anŭn brơi ƀing mơnă dưi tơbiă mơ̆ng sang krư̆, kiăng pơthâo thŭn tơlơi Yêhôwa pap, laih anŭn hrơi Ơi Adai ƀing ta či rŭ nua, kiăng pơalum abih bang ƀing čŏk hia, kiăng pha brơi mŭk bơnga kơ ƀing čŏk hia ƀơi Siôn, pơala kơ kơƀâo tơpur, pha brơi ia jâo tơlơi hơ̆k mơak, pơala kơ tơlơi kơŭ kơyăm, pha brơi ao adoh bơni, pơala kơ bơngăt rơngot hơning. Arăng či iâu gơñu jing kyâo tơlơi tơpă hiam, jing kyâo Yêhôwa hmâo pla laih kiăng ngă pơư pơang kơ Ñu. Anŭn jing hră Êsai. Kâo rơkâo brơi ƀing ta dơ̆ng amăng hră Luk črăn 4 lan 16 truh lan 21. Akŏ ñu, ană plei pla Nazaret hơngah Yêsu. Yêsu truh pơ plei Nazaret, anih arăng răk rong Ñu, laih anŭn tui hăng tơlơi Ñu juăt ngă. Hrơi Sabat Ñu mŭt amăng sang pơjơnum, Ñu tơgŭ kiăng đŏk hră Ơi Adai pơhiăp. Arăng brơi kơ Ñu hơdôm hră pô laĭ lui hlâo Êsai. Ñu pŏk hơdôm hră anŭn, ƀuh anih hmâo tơlơi čih tui anai: Yang Bơngăt Hiam Khua Yang dŏ ƀơi Kâo, yua kơ Ñu hmâo trôč laih ia jâo kơ Kâo, kiăng Kâo pơhaih tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ƀun rin. Ñu pơkiaŏ Kâo nao pơhaih tơlơi pŏk rơngai brơi kơ ƀing mơnă, ƀing bu mơta dưi ƀuh rơđah, ƀing arăng kơtư̆ juă dưi hmâo tơlơi rơngai. Laih anŭn pơhaih thŭn Khua Yang či pơklaih ƀing ană plei pla Ñu. Giŏng tơlơi anŭn, Yêsu lom hĭ hơdrôm hră brơi glaĭ kơ pô wai laih anŭn dŏ be̱r. Abih bang ƀing dŏ amăng sang jơnum dŏ lăng kơ Ñu soh sel. Laih anŭn Ñu čơdơ̆ng laĭ hăng ƀing anŭn: Hrơi anai, hră Ơi Adai pơhiăp ƀing gih hmư̆ anai hmâo krep djơ̆ laih. Bơni Ơi Adai abih. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ ƀing. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră, ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt tơ̆ng krah čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi guah anai. Hră tơlơi adoh mrô 262. Brơi kơ kâo sa čô hrơi anai. Akŏ tơlơi adoh kơ čơđai prŏng. Rơkâo kơ tơpul čơđai prŏng. Giŏng kơ čơđai prŏng adoh, ta ƀơi tơngan kâo huai hmâo hră ôh. Tơdah ta hmâo bruă hơget, ta brơi prăp, ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala giŏng kơ čơđai prŏng. prŏng dŏ. Ta bơni kơ Ơi Adai, tơpul čơđai pơyơr đĭ tơlơi adoh. Hrơi anai, mông anai ƀing ta dơ̆ng tŏ tui hơdră nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Blung hlâo hloh ta iâu laĭ kơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Mông anai ta rơkâo kơ ơi Đưn brơi prăp kơ tơlơi iâu laĭ. Tui amăng hră 1 Têsalônik črăn 5 lan 25 ñu čih laih: Ơ ayŏng adơi, iâu laĭ brơi gơmơi đa. Anai, čang rĭm čô ƀing ta iâu laĭ djru tơdruă ƀing ta. Iâu laĭ kơ bruă sang Adai ƀing ta. Iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Msen sang anŏ ñu. Laih pô djru ñu ama Liwơ, ama Pon. Iâu laĭ mơ̆n ding kơna amăng tring Ia Grai, amăng xã Ia Dơr ƀing ta hmâo 16 čô. Ta ƀuh glaĭ kơ bruă gơñu mă bruă. Laih iâu laĭ mơ̆n ding kơna Ơi Adai mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta dŏ ƀơi anih sang Ơi Adai ană taih, ană jĕ, ta ƀu wơr bĭt gơñu ôh. Anŭn bruă amăng sang Ơi Adai. Ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, mơ̆ng tổng hội dih. Laih pul pơala kơ tỉnh Gia Lai ƀing ta. Iâu laĭ kơ bruă Ban Hiệp Nguyện Grai ƀing ta, laih abih bang sang Ơi Adai ƀing ta kiăng nanao dŏ kơjăp atur tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu dŏ amăng ƀing ta. Iâu laĭ mơ̆n ayŏng adơi ƀing ta dŏ amăng tơlơi ruă duăm, ding kơna Ơi Adai, laih abih bang ƀing đaŏ, đơđa ƀu thâo rơyô, đơđa dŏ amăng sang anŏ ñu pô, đơđa dŏ sang ia jrao pơ anai pơ adih, dêh pơjăng yô, samơ̆ tơlơi dưi amăng adai lŏn tơnah lơ̆m kơ Khua Yang Yêsu. Anŭn tơdah ta kơnang sĭt kơ ñu, abih bang bruă ñu dưi ngă. Ƀơi tơngan kâo ƀu hmâo hră ôh, tơdah ƀơi mông anai bruă hơget ƀing ta ñu hmâo tơlơi čĕč mĕč, ƀu hmâo rơđah ôh, ƀu hmâo čih đĭ ôh, ta pioh mơnit mông ƀiă, hlâo ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ. Tơdah ƀu hmâo ôh, ta bơni kơ Ơi Adai, ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng sa čô ta sang yang ơi Đưñ đĭ kơ anăp anai. Rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pŭ ta gŭ dơ̆ng. Ƀing ta pơgop amăng tơlơi iâu laĭ hrŏm hăng kâo. Ơ Ơi Adai, kơ Yêhôwa Ama gơmơi pô hơdip hlŏng lar amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai pô hrih rai djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng anŭn ană mơnuih gơmơi. Ih pioh ană mơnuih gơmơi hơdip amăng rơnŭk thŭn blan hrơi bŏ hăng tơlơi hiôk mơak mă. Tơdah ană mơnuih gơmơi ƀu hrăp ôh kơ tơlơi hiôk mơak anŭn, ană mơnuih gơmơi hơduah kơ tơlơi hiôk mơak hloh anŭn kiăng kơ hmâo tơlơi pơmĭn dŏ hơđơr hăng Ih. Samơ̆ tơlơi anŭn Ama ñu ƀu ba glaĭ tơlơi tŭ yua kơ ană mơnuih gơmơi ôh. Ba glaĭ kơ tơlơi rơngot hning, ba glaĭ tơlơi ruă nuă, ba glaĭ lu mơta tơlơi ană mơnuih gơmơi mă, ƀă pi tŭ kơ tơlơi anŭn ôh, boh tŭ yua kơ tơlơi ƀu gưt asăp Ih ơ Khua Yang ơi. Gơmơi bơni kơ Ih ơ Khua Yang ah, hmâo iâu ruah mă gơmơi jing ƀing mơnuih tơbiă mơ̆ng lŏn tơnah, mơ̆ng tơlơi soh sat, tơlơi grĭ grañ, anŭn tơlơi phat kơđi kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang, tơlơi khăp Ih anŭn gơmơi ƀu anăm čŭ yap ôh. Gơmơi ƀu anăm ruai ôh, ƀu anăm tĭng ôh kơ tơlơi khăp Ih, tơlơi Ih brơi Ană Ih pô khăp biă mă anŭn trŭn tơnah anai. Buh mă drơi jăn soh ană mơnuih gơmơi. Hăng djai pă ala brơi kâo pô rĭm čô ƀing ayŏng adơi kâo dŏ ƀơi plă tơkai Ih mơguah anai ơ Khua Yang ah. Lŏn tơlơi pap Ih dơ̆ng trŭn rai tơnah anai ơ Yang Yêsu ơi. Ih duah Ih su gơmơi ƀing mơnuih răm rơngiă, Ih kiăng ba glaĭ kơ Ih ơ Khua Yang ah. Pơgop lir glaĭ hăng Ama kơt kă mơ̆n. Ơ Ama, ƀu djơ̆ tŭm anŭn ôh. Ih brơi mơ̆n tơlơi dưi, tơlơi rơnŭk rơnua Ih hmâo čông tăt kơ sang rai Ih bĕ dôm tal thŭn rơnŭk truh kơ mơnit mông anai Ama ah. Dôm bruă Ih ngă anŭn gơmơi ƀu anăm ruai glaĭ ôh, ơ Yêhôwa ah. Gơmơi jing hlơi lĕ tơl Ih pơmĭn nao, tơl Ih čeng nao ană mơnuih gơmơi ơ Khua Yang ah. Gơmơi jing ƀing mơnuih ƀu rup rap ôh mă tŭ tơlơi pap Ih, tơlơi khăp Ih Ơi Adai ah. Yua ană mơnuih gơmơi soh prŏng mă anăp Ih Ơi Adai ah. Tơlơi soh anŭn ƀu năng lăp ôh mă tŭ tơlơi pap Ih ơ Khua Yang ah. Ơ Ơi Adai ah, mông anai Ih lăng truh bĕ ană bă Ih. Ană tơčô Ih dŏ ƀơi plă tơkai kơ Ih, rĭm hrơi gơmơi hơdip ƀu djai jor ôh gơmơi ngă soh hăng Ih. Ƀu djai jor ôh gơmơi ngă pơtơnač kơ Ih, bruă pran jua Ih hăng pơrơngot Ih, ơ Khua Yang ah. Mông anai abih bang gơmơi nao ƀơi anăp Ih. Ih yaih abih bang bĕ. Ih pap brơi abih bang bĕ tơlơi pơhiăp gơmơi rĭm hrơi. Tơlơi pơmĭn gơmơi rĭm hrơi. Bruă ngă gơmơi rĭm hrơi. Ama ah, Gơmơi thâo tơlơi khăp Ih rơbeh biă mă Ama ơi. Mơguah anai kâo nao pơ anăp Ih kiăng hiăp pơala brơi kơ abih bang sang Ơi Adai Ih. Blung hlâo hloh Ih pap brơi kơ pô mơ̆n Ama. Kâo jing sa čô mơnuih soh hloh abih bang. Soh amăng tơlơi pơmĭn, soh amăng bruă ngă, soh amăng tơlơi pơhiăp, amăng pran jua gơmơi arăng ƀu thâo ƀuh ôh, samơ̆ anăp Ih rơđah đong biă mă Ơi Adai ah, Ih pap brơi kơ pô Ama ơi. Dôm kâo hmâo rơkâo kơ Ih Ama ơi, mông anai Ih lŏm lui abih bang bĕ Khua Yang ah. Ƀơi mơnit mông anai Ama kâo nao pơ anăp Ih. Rơkâo Ih hơdơr mơ̆ng kơ sang Ơi Adai Ih, anih amăng plei Breng gơmơi. Hmâo ding kơna Ih ơi Mơsen, ñu tha tha rơma laih. Ơ Ama ơi, tơdah ƀu hmâo Ih dŏ bĭt ôh, čông tač ñu ôh, abih bang bruă ñu ngă, ñu ƀu anăm ôh. Samơ̆ tơlơi khăp Ih, nanao Ih pha pran tang thêm kơ ñu dưi ngă bruă Ih, ơ Khua Yang, abih sang anŏ ñu. Ană bă ană čô ñu, ơ Khua Yang ơi. Laih mông anai dơ̆ng hmâo ding kơna Ih, djru hrŏm hơbĭt kơ ñu, ding kơna Ama Liver, ding kơna Ama Pon. Amăng anŭn hmâo sang anŏ kơ ñu djru hrŏm hơbĭt kơ ñu. Tŭk tơnă yă bai, boh sôm ao lu bruă pơkŏn. Ama ah, abih bang bruă ngă mơnăp Ih hiam biă mă. Ih tuh hiam brơi kơ sang anŏ ƀing gơñu, ană bă gơñu kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Amăng anŭn hmâo mơ̆n ding kơna ơi Bơk, ơi Lina djru kơ bruă sang Ơi Adai plei Brel hăng plei Klah. Wơ̆t lu sang Ơi Adai anih taih mơ̆ng gơmơi anŭn ƀơi ƀôn. Ơ Khua Yang lah, ƀơi ƀai, Ih dŏ bĭt ding kơna Ih Ama hơi. Mơguah anai djru mơ̆n kơ 10 čô ƀing ayŏng adơi gơmơi tha sang yang amăng sang Ơi Adai plei Breng. Ơ Khua Yang ah, ƀu djơ̆ giŏng jing yua kơ gơmơi ôh. Hrŏm hơbĭt mơ̆n tơpul, abih bang ƀing krŏng bruă ƀing čơđai, bruă ƀing hlăk ai, krŏng bruă ƀing tha hrăl anŭn mơ̆n anŭn kơi. Hrŏm hơbĭt abih bang ƀing djru đaŏ Ih, glăm hrŏm, pi hrŏm kơ bruă tơlơi tơnap amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, ơ Khua Yang ah. Gơmơi bơni kơ Ih lu lin biă mă, Ih ƀuh, Ih ngă pran jua ƀing đaŏ Ih. Ƀu ngrŏ ôh, ƀu bral ôh, ƀu rơmon, ƀu tah tai ôh kơ mă bruă Ih, ơ Khua Yang ah. Yua kơ amăng hră Kôrintô laĭ mơ̆n abih bang bruă gơmơi mă kơ Ih ñu ƀu či ngă đôč đač ôh. Ñu ƀu lêk ôh, Ih či kơm pioh ƀơi hơget čai gơmơi, sa hrơi Ih či pơklaih bruă gơmơi kơt kĕ mơ̆n. Klih yua anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi dưi truh, či dưi jing, hrup hăng anai Ama gơmơi bơni kơ Ih lu lin biă mă. Djơ̆ mơ̆ng mơnuih pô ôh, Ih pô dưi ngă brơi kơ pran jua mơnuih gơmơi. Tui tơlơi pơmĭn kơ sang Ơi Adai Ih prăp pre kơ hmâo lu mơta tơlơi či yar kơpat, či ngă kơ hơnăp anai, amăng thŭn 2025, dah 26. Thŭn pă Ih či brơi gơmơi dưi ngă anŭn sang kơkuh pơpŭ Ih či pơkra glaĭ. Ama hơi, hrơi blan thŭn Ih hmâo pơdăp dưm brơi laih kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ngă bĕ tơlơi anai Ama ah. Dôm asăp ƀing ană čô ană bă Ih hmâo iâu laĭ kơ Ih. Ơ Khua Yang ah. Djơ̆ hrơi mông Ih či laĭ glaĭ brơi gơmơi. Ih dŏ bĭt abih bang ƀing tha sang yang hrŏm hơbĭt ding kơna Ih kiăng gơmơi hrŏm hơbĭt kơ mă bruă anŭn kiăng pơdơ̆ng đĭ sang kơkuh pơpŭ Ih Ama. Tŏ tui dơ̆ng gơmơi či pơkra glaĭ kơ sang rơgong, sang se, anih pioh brơi kơ abih bang ƀing ană bă đĭ rơse, nua ñu lu biă mă, sang pioh ƀơi iă, ƀơi jan, gơmơi ƀu thâo hiư̆m či ngă ôh, rơkâo Ih pap drap brơi kơ ƀing ayŏng adơi gơmơi mă bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng, ơ Khua Yang ơi. Hơdơr mơ̆n mông anai Khua Yang ơi, ding kơna Ih, hmâo tơlơi gun găn, hmâo tơlơi ruă duăm, kar ding kơna ơi Nglañ, hlăk dŏ ƀơi sang, ƀơi sưng ñu, hmâo tơlơi ruă sui hrơi blan laih, Ih pap brơi mơ̆n ñu, Ih nao čuă ngui ñu, Ih juh alum ñu kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Ding kơna ơi Han, wơ̆t lu ding kơna pơkŏn ƀu thâo krăn anăn grê ôh, Ih pô thâo abih bang, Ih nao čuă ngui hăng juh alum ñu kơt kĕ mơ̆n wơ̆t kơ sang anŏ ñu Ama ơi. Laih ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai lu anih, đa taih đa jĕ. Tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng. Rơkâo tuh bơni hiam brơi abih bang ƀing gơñu ngă bruă gơñu. Ding kơna, ană bă laih kơi bơnai gơñu hrŏm hơbĭt mă bruă Ih ơ Khua Yang ơi. Ama mông kơ anai dôm asăp kâo hmâo iâu laĭ kơ Ih, hmâo pơyơr Ih, hmâo mơ̆n ñu ka ƀu tŭm djŏp ôh Ama ah. Rơkâo Ih mơ̆n pơtŭm djŏp brơi mông anai Ama ah. Kâo pơyơr jao dôm asăp kâo kơkuh kâo anai, mơnăp Ơi Adai Ama Ană Yang Bơngăt Hiam. Hmâo iâu laĭ bơni anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Kâo čang rai ƀing ta dŏ ƀing. Mông anai ta pioh glaĭ dŏ sa tơlơi adoh dơ̆ng kâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah. Pioh đĭ tơlơi adoh mrô 529. Rơkâo kơ tơpul hlăk ai. Mông anai ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Ta lăk amăng hră adoh mrô 132. Ta adoh ñu nao mă tơl ñu truh ƀing ta pơdơi. Rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi ƀing ta mă gơnam. Ta lăk hră adoh mrô 132. Ta pơgop hơbĭt rơkâo kơ wa ñu đĭ kơ anăp iâu laĭ pơyơr gơnam. Rơkâo ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng, ta hơbĭt kơ iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Pơyơr đĭ mơ̆ng tơlơi pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, ơ Ơi Adai ah, prŏng biă mă. Ih wai lăng laih kơ abih bang ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm, hăng tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Bơni kơ ñu ƀing gơmơi jing ană Jrai ƀai hơdip amăng tơlơi jik bruă mă hmua pơlam adai, asar gơmơi lŏm tơlơi glan tơlơi mai mă pơlam klin anai adih. Abih bang tơlơi anŭn Ih brơi kơ ƀing gơmơi ia hơjan pơiă rĭm hrơi đih asar lŏn tơnah. Kiăng kơ gơmơi thâo krăn Ih pô brơi kơ gơmơi ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai djru mơ̆n kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi mă bruă, tăp năng mă bruă sĭ mia pơkơro čan, tăp năng lu ană neh, ană mon bruă arăng čang gơ̆p. Ngă anai thai kai, anai kai bếp. Lu bruă tui anai adih, kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo krăn Ih pô brơi gơmơi, kiăng thâo krăn Ih pô djru gơmơi mă bruă, kiăng gơmơi thâo krăn Ih pô djru gơmơi hmâo gơnam anai, kiăng kơ pơyơr Ih sa sel ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai abih bang gơnam gơnam tơklah sang Adai gơmơi pơlĕ ƀơi kơthŭng anai, tăp năng pơyơr Ih, čar amăng pluh Ih tuh bơni, sang anŏ lĕ gơ̆ pă, Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơñu, djru mơ̆n abih bang ƀing đaŏ gơmơi pơyơr tui gơñu hmâo. Gơnam gơnam anai mơ̆n kiăng yua tơklah sang tơlơi pơyơr bơni gơmơi kiăng kơ jing tui đĭ tui tơlơi hơdip, kiăng tơlơi yang Ih, kiăng rai sar, kiăng bơngăt khă khă mơ̆n ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai djru mĭn kiăng anăm anai čang yua, krah sang Adai gơmơi čang yua, djơ̆ Ih kiăng tui gơmơi pô ƀu thâo. Ih djru abih bang bruă hơdră anai kiăng kơ sang Adai gơmơi kơjăp. Mơ̆ng tơlơi mơ̆ng bruă Ih jing mơ̆ng anai tơl rai dơ̆ng Khua Yang. Anai kâo bơni abih bang jua, kâo iâu laĭ hăng Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Adai ƀing ta dŏ be̱r. Mông anai hlâo ta hmư̆ boh hiăp, ta pioh glaĭ dŏ sa tơlơi adoh kơ ƀing hmâo sang anŏ, pơyơr đĭ tơlơi adoh guah anai. Tui tơlơi adoh mrô 405. Tui akŏ ñu glăm hloh. Mơnơ̆ng hơget tơlơi adoh, mơnơ̆ng hơget ta glăm, mơnơ̆ng hơget ta glăm, ta ƀuh amăng tơlơi adoh anai kơ pul tha hrăl. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Tui tơlơi adoh anai, glăm hloh, glăm hloh. Amăng sang hră Khua Yang kiăng lu hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ƀơi mông anai, ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Hrăm găn boh hiăp Ơi Adai, anŭn atur tơlơi đaŏ ƀing ta. Mông anai, rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta prê prăp amăng tơlơi hiăp Ơi Adai, hră mơar ƀing ta kiăng ñă pioh tơlơi hiăp amăng guah anai. Hăng tơlơi pŭ, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai. Tui anŭn kâo đŏk kơ ƀing ta, jơlan phŭn kơ ƀing ta sa wơ̆t dơ̆ng amăng anai, amăng hră Êsai 61, jơlan 1a. Bơngăt mơyang Yêhôwa dŏ ƀơi kâo, yua kơ Yêhôwa hmâo trôč laih ia jâo brơi kơ kâo, kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing ƀun rin. Ƀing ta nao anăp Ơi Adai, ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Bơni hơơč kơ Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap prŏng prin Ih hmâo dŏ hrŏm gum djru, pha brơi kơ abih bang ană bă phung sang Ơi Adai Ih dưi anăp nao pơ anăp Ih. Hăng tơlơi kơkuh pơpŭ mă bruă kơ Ih, amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn ƀơi mơnit mông anai, gơmơi hmâo hơdră tŏ tui, anŭn gơmơi kiăng kơ pơđŏk pơhrăm kơ tơlơi boh hiăp Ih. Sĭt nik yơh ơ Khua Yang, Ih ƀuh abih bang ană bă phung sang Ơi Adai Ih, hlak dŏ amăng tơlơi rơpa mơhao kơ tơlơi boh hiăp Ih. Boh hiăp Ih jing boh hiăp hơdip mơyang, laih anŭn dưi čem rong, dưi djru gơmơi dưi prŏng tui amăng tơlơi hơdip, tơlơi đaŏ gơmơi, tơdang gơmơi đuaĭ tui Ih. Yua kơ ñu jing apui kơđen črang kơ tơkai, jing tơlơi pơngač črang kơ jơlan gơmơi rơbat Khua Yang. Amăng abih bang tơlơi gơmơi kơnơ̆ng kơnang tơlơi pap Ih, rơkâo tơlơi dưi yang mơ̆ng Yang Ih pô, Ih pŏk brơi tơlơi mĭn, pran jua Ih pơtô gơmơi tui hăng tơlơi rơgơi kơhnâo Ih pô. Ƀơi mông anai gơmơi nao anăp Ih, gơmơi hăng abih pran jua, gơmơi iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta dŏ bĕ. Tui anŭn blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pap brơi ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua, laih anŭn ƀing ta dưi rai pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, ơi yă, abih bang gơyut yô amăng mông anai, laih anŭn ƀing ta hơ̆k mơak dưi bưp ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt. Sui laih kâo ƀu dưi truh pơ anih anŏ anai, yua kơ blan hlâo adih kâo jak ding kơna ñu mă čan, ñu plih anăp kâo, laih ñu rai pơ ta anai, laih anŭn jing ñu yap ñu anŭn dua blan laih, kâo ƀu ƀuh pơ anih anŏ ta anai. Tui anŭn mông anai, laih anŭn kiăng kơ plih ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, hrŏm ơi Misen. Ñu pơpha, ñu dưm dăp amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ, kiăng kơ djru pơpha tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Laih anŭn kâo ăt đŭp gưt kơ ñu, laih anŭn dưi pơgop hrŏm hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai ƀing ta. Mơguah anai ƀing ta ƀuh nao gah anăp ƀing ta akŏ prŏng, kiăng kơ ƀing ta pơhrăm hrŏm hơbĭt. Akŏ blan 7, thŭn 2025 anai. Akŏ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta tui hăng ding kơna Ơi Adai, khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ñu ruah. Anŭn akŏ ñu ñu laĭ tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu. Pơ anăp anai ƀing ta ƀuh jơlan phŭn amăng hră Rôm, jơlan 1, jơlan 16. Mơguah anai, kâo ăt kiăng pơhrăm hrŏm hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai ƀing ta. Akŏ ñu ăt laĭ nao kơ tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu mơ̆n. Tui anŭn ƀing ta hmâo hmư̆ kơ tha sang yang ñu đŏk kơ ƀing ta amăng hră Êsai 61, jơlan 1 truh kơ jơlan 3, hră Luk jơlan 4, jơlan 16 truh kơ 21. Tui anŭn yơh, hră Êsai anai, kar ƀing ta thâo, anŭn jing hră laĭ lui hlâo. Laih anŭn amăng abih bang hră laĭ lui hlâo, amăng trôm hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, hră Êsai anai jing hră glông hloh, ñu truh kơ 66 črăn amăng anŭn. Tui anŭn glông biă mă. Laih anŭn amăng anŭn hmâo laĭ lui hlâo, lŏm ta tơlơi amăng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Laih anŭn ƀing ta juăt đŏk hră Êsai 53 anŭn ră nao kơ tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu, tơlơi Khua Yang Yêsu tŭ, tơlơi ruă nuă tŭ, tơlơi djai. Laih anŭn amăng anŭn ră nao kơ tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu. Laih anŭn tơdang Khua Yang Yêsu ñu dŏ amăng lŏn tơnah, Khua Yang Yêsu ăt đŏk hră Êsai anai mơ̆n. Tui anŭn hmâo sa hrơi ñu wơ̆t glaĭ pơ anih anŏ plơi ñu, čang lĕ prŏng, tui čang ñu hơdip mơ̆ng čơđai truh kơ ñu prŏng anŭn jing plơi Nazaret, ñu mŭt nao amăng sang pơjơnum ƀing mơnuih Hêbrơ. Ñu mŭt nao anŭn, laih anŭn ñu đŏk hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ñu đŏk anŭn, đŏk amăng hră Êsai. Laih anŭn hră Êsai anŭn, ñu đŏk anŭn, anŭn jing hră laĭ lui hlâo kơ chính pô Khua Yang Yêsu. Yua anŭn lĕ, sách tiên tri Êsai anŭn đã được ứng nghiệm amăng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Samơ̆ amăng tơdang Khua Yang Yêsu ñu đŏk amăng, ta đŏk amăng hră Luk črăn 4, črăn 14, 19. Lŏn kar hăng ƀing ta ƀuh Khua Yang Yêsu ñu gao hĭ amăng hră Êsai črăn 26, jơlan 2 anŭn. Amăng anŭn Khua Yang Yêsu ñu ƀu đŏk ôh, ñu laĭ anŭn jing hơget. Laih anŭn hrơi Ơi Adai ƀing ta či rŭ nua. Amăng hră Êsai. Hrơi Ơi Adai rŭ nua anŭn, anŭn jing hrơi đŭt lŏn tơnah, hrơi Ơi Adai pơrai kơ ƀing ayăt, pơrai ƀing mơnuih pơkơdơ̆ng glaĭ ñu, pơrai ƀing mơnuih ngă gao tơlơi juăt soh pơkơdơ̆ng glaĭ ƀing ñu. Tui anŭn Khua Yang Yêsu ñu ƀu đŏk ôh hrơi rŭ nua. Samơ̆ ñu laĭ nao tơlơi hơget hmâo krep djơ̆ yua kơ hrơi rŭ nua anŭn ră anai ka truh ôh, ka krep djơ̆ yua chưa được ứng nghiệm, chưa được thành tòa. Samơ̆ Khua Yang Yêsu ñu đŏk amăng hră Êsai 51, jơlan 1, jơlan 2 anŭn. Ñu ră dôm tơlơi hơget hmâo djơ̆ nao amăng ñu krep djơ̆ amăng hlăk ñu dŏ amăng lŏn tơnah ñu trŭn rai. Jing kơ ñu đŏk anŭn ñu lom hră ñu jao glaĭ ñu brơi glaĭ kơ pô wai amăng sang jơnum, yua kơ ñu đŏk anŭn, đŏk amăng sang jơnum ƀing mơnuih Hêbrơ amăng anŭn. Laih anŭn jing kơ ñu jao glaĭ, laih anŭn ñu dŏ pơ, ñu laĭ hiư̆m pă. Amăng hră Luk črăn 4, črăn 21. Hrơi anai, hră Ơi Adai pơhiăp ƀing gih hmư̆ anai, hmâo krep djơ̆ laih. Tui anŭn yơh Khua Yang Yêsu pơrơđah ñu pô hăng tơ̆ng krah ƀing mơnuih lu, ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ñu. Anŭn yơh. Ñu yơh jing pô hră Êsai hmâo čih laĭ lui hlâo anŭn. Samơ̆ amăng anai ƀing ta ƀuh, hră Êsai čih laih anŭn Khua Yang Yêsu ñu ăt pơđŏk amăng hră Luk anŭn. Hiư̆m pă ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn ñu laĭ anai. Khua Yang Yêsu ñu laĭ kiăng pơhaih tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ƀun rin. Djơ̆ mơ̆ ƀing ƀun rin đôč năng lăp kơ hmư̆ tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu. Djơ̆ mơ̆ ƀing ƀun rin đôč kiăng kơ mă tŭ tơlơi phrâo hiam. Djơ̆ mơ̆ ƀing ƀun rin đôč kiăng kơ Khua Yang Yêsu pơklaih. Ƀing pơdrŏng ƀu kŏn hmư̆ dơ̆ng tah. Ƀing pơdrŏng ƀu kŏn ôh Khua Yang Yêsu pơklaih, tŭ kơ ñu pơklaih pô kơ ñu. Djơ̆ ƀu tui anŭn. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yua kơ abih bang mơnuih ƀing ta amăng lŏn tơnah anai jing ƀing mơnuih ƀun rin, ƀing ta jing mơnuih soh. Laih anŭn gah bơngăt jua ƀing ta jing ƀun rin. Amăng hră Rôm ƀing ta juăt đŏk amăng hră Rôm črăn 3, črăn 23, abih bang mơnuih leng kơ soh glaĭ kơƀah tơlơi ư ang Ơi Adai. Ƀu hmâo hlơi ôh jing mơnuih hiam tơpă. Laih anŭn ƀu hmâo hlơi ôh thâo tŭ pơklaih kơ ñu pô. Amăng hră Yuan ñu čih amăng hră bản truyền thống Yuan anai. Kiăng pơhaih tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ƀun rin anai, ñu laĭ. Đặng giảng Tin Lành cho kẻ khiêm nhường. Ƀing ƀun rin anai, thâo krăn pô ñu jing tơnap, thâo krăn pô ñu jing mơnuih soh, thâo krăn pô ñu či mă tŭ tơlơi răm rai, tơlơi phak mơ̆ng, pơkra mơ̆ng Ơi Adai. Ñu luă gŭ ñu. Pô anŭn yơh jing mơnuih thâo krăn pô ñu ƀun rin anai. Samơ̆ tơdang ƀing ta kiăng ră nao, ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing ƀun rin anai. Hơget čang laĭ kơ tơlơi phrâo hiam? Tui anŭn hră Yuan ñu čih tơlơi phrâo hiam grai ta ñu pơblang anŭn. Tin Lành, hai ƀôdah Tin Mừng. Tin Lành anai, thực chất ñu anai jing chữ arăng klah čun glaĭ. Tin, đó là tin tức, lành là tốt lành. Một cái tin mừng cũng là tin tức, tin là tin tức, tin mừng là vui mừng. Tui anŭn yơh, tin tức tốt lành, hay là tin tức vui mừng. Kơ lĕ anŭn grai ta ñu pơblang. Tơdang ƀing ta ră nao kơ tơlơi phrâo hiam. Jing laĭ Yuan ñu hmâo tin tức grai ta juăt ƀuh arăng čih, ñu anŭn jing tơlơi phrâo phrang. Bơ kơ Rơđê ñu laĭ tơlơi mrâo mrang. Yua kơ anŭn, tơlơi phrâo hiam anŭn jing laĭ tơlơi phrâo phrang hiam klă mơak mơai. Tui anŭn yơh. Grai ta pơblang, klah čun glaĭ, jing tơlơi phrâo hiam, Yuan ñu iâu Tin Lành. Amăng lŏn tơnah anai, Rơnŭk ƀing ta hlăk hơdip ră anai. Tơdah ƀing ta kiăng thâo krăn Yuan iâu tin tức hàng ngày amăng lŏn čar ƀing ta, hă ƀôdah tin tức amăng abih lŏn tơnah anai. Ƀu tơnap brơi kơ ƀing ta ôh, mơ̆n biă mă ƀing ta kiăng kơ thâo. Pơ sang ƀing ta hmâo tivi, ƀing ta pŏk tivi. Ta tui hơduah tin tức thế giới, tin tức amăng lŏn čar ƀing ta, ƀing ta či ƀuh. Hă ƀôdah ƀing ta hmâo amăng kơdŭng ƀing ta, điện thoại ƀing ta, ta kiăng thâo tin tức mơguah, krah hrơi, klăm hiư̆m pă, ñu hmâo soh sel. Samơ̆ amăng anŭn ƀing ta ƀuh tin tức hàng ngày ƀing ta hmư̆, ƀing ta ƀuh anŭn ƀu hmâo ôh tơlơi phrâo hiam. Ñu leng kơ Yuan iâu toàn là những cái tin tức, tin dữ, tin xấu, tin giật gân, thậm chí ngă brơi arăng kơtuă. Tin tức anŭn ngă brơi hmâo tơlơi huĭ, ngă brơi arăng bral. Mơguah ih pŏk tivi ih lăng tin tức, ih pŏk điện thoại ih lăng tin tức, arăng nao hơget, arăng pơblah. Amăng anŭn hmâo mơnuih djai, laih anŭn hmâo tơlơi răm rai amăng lŏn čar. Ih pŏk či hmư̆, nah pơpư̆ čư̆ pơgơi sang glưh, čư̆ tơglưh. Mơnuih djai, mơnuih răm rai, răm gơnam răm rai. Pŏk hmư̆ ƀuh nao ƀu thel ia lip. Pŏk dơ̆ng ƀing mơnuih pơdjai mơnuih, ƀing mơnuih klĕ dŏp. Dôm ta tơlơi. Ƀing ta ƀu ƀuh djơ̆ ôh tơlơi phrâo hiam amăng lŏn tơnah anai. Yua kơ ƀu hmâo ôh tơlơi phrâo hiam amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ tơlơi phrâo hiam ñu rai mơ̆ng Khua Yang Yêsu, yua kơ tơlơi phrâo hiam anŭn jing Khua Yang Yêsu yơh. Mơguah anai ƀing ta pơđŏk amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ră nao, hơget hmâo krĕp djơ̆ amăng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu, ƀing ta đŏk tơlơi anŭn, laih anŭn hmâo mă tŭ tơlơi pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn tơlơi kâo kiăng pơmĭn hrăm hăng hơbĭt ƀing ta. Tui anŭn kâo kơnơ̆ng jing lĕ klah pơpha amăng hrup hăng jơlan phŭn ƀing ta đôč. Ñu ƀu hmâo glông kơ ƀing ta ôh. Amăng anai, mrô sa ñu laĭ anai, bơngăt mơyang Yêhôwa dŏ ƀơi kâo. Êsai črăn 61 črăn 1 a anai. Bơngăt mơyang Yêhôwa dŏ ƀơi kâo. Amăng anai ƀing ta ƀuh, ƀing ta tui ră nao, Yuan laĭ vai trò của Đức Thánh Linh amăng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu, amăng bruă ngă Khua Yang Yêsu, vai trò của Đức Thánh Linh amăng tơlơi hơdip kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta. Bơngăt mơyang Yêhôwa dŏ ƀơi kâo. Ƀing ta lăng đen amăng anai ƀing ta či ƀuh. Tui anŭn ñu ră rơđah nao hmâo klâo čô Yang Ơi Adai. Khua Yang Yêsu ñu pơđŏk amăng hră Êsai ñu laĭ kâo anŭn jing ñu ră nao kơ pô ñu. Khua Yang Yêsu yơh kâo anŭn. Bơngăt mơyang anŭn jing ră nao kơ Yang Bơngăt Hiam. Yêhôwa jing Ơi Adai. Yêsu, Yang Bơngăt Hiam, Ơi Adai. Amăng jơlan anai hmâo tôm klâo čô Yang Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ră nao Ơi Adai klâo čô Yang, tơnap biă mă ƀing ta čang thâo hluh rơđah. Tơlơi pơmĭn ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi rơnuč hmâo pơkă yơh. Trí hiểu giới hạn ană mơnuih ƀing ta. Ƀing ta ƀu anăm pơblang tôm nôm, ƀing ta ƀu anăm hluh tôm ôh. Hiư̆m jing Ơi Adai klâo čô Yang. Samơ̆ ƀing ta hăng tơlơi đaŏ, yua kơ hră tơlơi hiăp Ơi Adai ñu hmâo čih brơi ƀing ta, hmâo Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ta ƀu anăm hluh tơl ôh tơlơi yom, tơlơi hơgŏm Ơi Adai, yua không thể nào hiểu rõ sự mầu nhiệm Ơi Adai. Tơl ƀing ta glaĭ pơ plei hiam ƀing ta či ƀuh Khua Yang Yêsu, ƀing ta či thâo rơđah Ơi Adai klâo čô Yang, hiư̆m ñu jing. Hră Yuan ñu laĭ, Đức Chúa Trời ba ngôi. Tui anŭn yơh. Amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih, ƀu hmâo ôh tơ̆ng pă čih Ơi Adai klâo čô Yang. Tui anŭn tơnap biă mă grai ta kiăng kơ pơblang. Yua anŭn ƀu hmâo čih ôh. Đa nao pơblang klâo anom, hmâo mơ̆n đa nao klâo Yang. Ƀing ta ƀu kiăng ôh phê bình kơ tơlơi pơhiăp arăng hiư̆m pă. Ñu gih hăng ƀu, ñu đúng hăng về mặt thần học hă ƀu. Samơ̆ khi mà arăng ră nao, Yuan ñu mơ̆ ñu huai hơget ôh, Đức Chúa Trời ba ngôi là ngôi vị, thân vị, ñu hmâo đủ cảm xúc, hmâo lý trí, ý chí amăng cái ngôi vị, thân vị anŭn. Samơ̆ tui hăng ƀing mơnuih arăng hrăm rơgơi, arăng thâo biă, rŭk ma hơmi, ñu ră. Tui hăng boh pơhiăp hạn chế kơ grai bai ƀing ta. Tui anŭn ƀing giáo sĩ đưm ñu rai, ñu pơblang brơi ba ngôi Đức Chúa Trời, klâo čô Yang Ơi Adai. Ñu rơgih hloh. Amăng anŭn, khi mà ƀing ta ră nao čô, tui anŭn wơ̆t dah ñu ƀu hrup hăng ană mơnuih ƀing ta. Samơ̆ amăng anŭn khi ñu ih lah. Ta hơdơr glaĭ Khua Yang, Ơi Adai ñu ră hlăk kơ ñu hrih pơjing ană mơnuih ƀing ta amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn, črăn 1, jơlan 26. Brơi ƀing ta hrih pơjing ană mơnuih hrup hăng hơbŏ ƀing ta. Djơ̆ ƀing Ơi Adai ră hrih pơjing ană mơnuih ta hrup hăng hmâo klang, hmâo asar, hmâo drah, hrup hăng Ơi Adai, ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ ră nao anŭn hmâo kơnuih amăng lăm, hmâo bơngăt jua hơdip, hmâo lý trí, hmâo cảm xúc, hmâo ý chí, hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi kiăng, hmâo thâo tơlơi rơngot. Anŭn yơh, hrup hăng hơbŏ Ơi Adai. Klih yơh tơdang ƀing giáo sĩ ñu pơblang brơi ƀing ta. Klâo čô yang, cái chữ čô anŭn ñu chỉ nao đúng về thần học, hmâo ý trí, lý trí, ý trí, laih anŭn hmâo cảm xúc, anŭn kơnuih Ơi Adai, laih hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơngot. Anŭn yơh. Tơdang ƀing ta ră nao anom, kâo ƀu thâo hluh mơ̆ hiư̆m pă, hơget jing anom. Ƀing ta ƀu kiăng ră lu kơ anŭn, ƀing ta ƀu anăm tĭ, ƀu anăm hluh mơ̆n kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ hăng tơlơi đaŏ, ƀing ta thâo krăn Ơi Adai hmâo klâo čô yang. Wơ̆t tơdah hră Ơi Adai ƀu čih ôh, brơi ƀing ta, Ơi Adai hmâo klâo čô yang, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ hmâo lu amăng hră ñu čih rơđah biă mă. Tui anŭn čih nao ñu ră Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam. Tức là Yang Ama, ƀôdah Khua Yang Yêsu Krist, Yang Bơngăt Hiam. Pơtô hrup hăng ơi Pôl ñu hơơč mơyun kơ sang Ơi Adai Kôrintô. Hmâo čih amăng hră Kôrintô tal 2, črăn 13, črăn 13. Rơkâo tơlơi pap Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi khăp Ơi Adai, tơlơi pơgop lir Yang Bơngăt Hiam, dŏ hrŏm hăng abih bang ƀing gih. Anai, hmâo lu hră pơkŏn ăt čih rơđah hrup anŭn. Tui anŭn yơh hăng tơlơi đaŏ ƀing ta thâo krăn Ơi Adai klâo čô yang ƀing ta. Ƀu pơčah ră anai hmâo lu tơlơi đaŏ pơkŏn arăng pơčah. Ô, ƀu ôh, Ơi Adai kơnơ̆ng hmâo sa čô, Đức Chúa Trời chỉ có một ngôi. Samơ̆ ƀing ta đŏk mơ̆ng anai, ƀing ta ƀuh Khua Yang Yêsu ñu ăt đŏk hră Êsai. Bơngăt mơyang Yêhôwa dŏ ƀơi kâo. Bơngăt mơyang jing Yang Bơngăt Hiam, Yêhôwa jing Ơi Adai, kâo ră anai Khua Yang Yêsu. Rơđah biă mă hmâo klâo čô yang. Yang Bơngăt Hiam jing sa amăng klâo čô yang Ơi Adai. Ñu pô hmâo ngă bruă amăng tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Laih anŭn amăng bruă mơnuă Khua Yang Yêsu ngă hmâo Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm hơbĭt. Ƀing ta hơdơr glaĭ rĭm wơ̆t amăng bơyan Noel. Ƀing ta ngă sen, hai ƀôdah ƀing ta yua tơlơi pơhiăp Ơi Adai ră nao. Hrup hăng yă H'Mari. Hlak kơ yă H'Mari ñu pơkian kơ ană nge Khua Yang Yêsu. Hră tơlơi pơhiăp čih, Ơi Adai čih amăng hră Mathiơ črăn 1 jơlan 18. Ñu ră hiư̆m pă. H'Mari thâo ñu pô pơkian hăng Yang Bơngăt Hiam. H'Mari pơkian hăng Yang Bơngăt Hiam. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn Yang Bơngăt Hiam ngă bruă amăng hơdră Khua Yang Yêsu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Tơdang Khua Yang Yêsu mă tŭ ơi Yôhan ngă baptem brơi ñu pơ krong Yurdan. Yang Bơngăt Hiam ăt rai pơ ñu hăng kar hăng rup čim pơrkơ̆m, čim kơtrâo ƀôdah anŭn. Rai pơ ñu, kăm pơ ñu. Laih anŭn hăng Yang Bơngăt Hiam mơ̆n, Yang Bơngăt Hiam ba ñu nao pơ tơdron har. Kiăng kơ tŭ tơlơi lông lăng. Laih anŭn Yang Bơngăt Hiam djru kơ ñu dưi hăng tơlơi plư. Tơdang kơ ñu tŭ tơlơi lông lăng 40 hrơi, 40 mlam pơ tơdron har. Hră Luk čih amăng hră Luk črăn 4 črăn 1. Yêsu bă blai Yang Bơngăt Hiam mơ̆ng ia krong Yurdan, wơ̆t glaĭ laih anŭn Yang Bơngăt Hiam tăt ba ñu amăng tơdron har. Amăng abih bang bruă tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu hmâo Yang Bơngăt Hiam. Khua Yang Yêsu ngă tơlơi seh mơyang, pơsuaih ƀing mơnuih ruă duăm amăng anŭn hmâo hăng Yang Bơngăt Hiam. Khua Yang Yêsu hmâo tơlơi dưi pơpuh đuaĭ yang sat amăng anŭn hmâo bruă hrŏm hơbĭt hăng Yang Bơngăt Hiam. Boh nik nak amăng anai, ƀing ta ƀuh ră ruai pơhaih tơlơi phrâo hiam. Tui anŭn yơh, Khua Yang Yêsu ñu laĭ: Bơngăt mơyang Yêhôwa dŏ ƀơi kâo, yua kơ Yêhôwa hmâo trôč laih ia jâo brơi kơ kâo, kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing ƀun rin. Khua Yang Yêsu nao pơtô kơ dêh čar pơtao Ơi Adai, nao ră ruai kơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Hmâo Yang Bơngăt Hiam. Nanao hmâo Yang Bơngăt Hiam. Khua Yang Yêsu laĭ, Yang Bơngăt Hiam trôč ia jâo brơi kâo kiăng kơ dưi ngă abih bang bruă amăng anŭn ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing ƀun rin. Ƀing ta jing mơnuih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu laih. Ƀing ta hmâo mă tŭ bruă jao. Laih anŭn ƀing ta či mă tŭ abih bang tơlơi hơget Khua Yang Yêsu ƀuăn kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh, ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơget ôh amăng Khua Yang Yêsu. Laih anŭn tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ôh, ƀing ta ƀu dưi ngă pơgiŏng ôh bruă Khua Yang jao kơ ƀing ta. Ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam, ƀing ta ƀu hmâo tơlơi dưi mơyang, iâu laĭ kiăng kơ pơpuh đuaĭ yang sat ôh. Ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam, ƀing ta ƀu hmâo tơlơi dưi mơyang, iâu laĭ kiăng kơ pơsuaih mơnuih ruă duăm. Ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam ngă bruă Ơi Adai. Tơlơi ƀing ta pơtô, tơlơi ƀing ta ră ruai, ƀu anăm pơplih kơ pran jua mơnuih ôh. Dưi pơplih pran jua ană mơnuih, Yang Bơngăt Hiam ñu dưi ngă. Yua anŭn wơ̆t tơdah lu wơ̆t ta iâu pơthưr kơ phung ƀing djru đaŏ nao ră ruai tơlơi phrâo hiam. Samơ̆ tơdah tơlơi hơdip sa čô mơnuih ƀu hmâo ôh Yang Bơngăt Hiam ngă bruă, ñu laĭ không có Đức Thánh Linh hành động amăng tơlơi hơdip ñu. Wơ̆t tơdah pơtô hai dŏ pă tŏ mơ̆n, ră ruai hai dŏ pă tŏ mơ̆n, ñu či kar hăng tơnai čing mơñi, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua hơget ôh. Ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn yơh ƀing ta ƀu dưi ngă bruă hơget ôh. Ƀing ta bơni kơ Khua Yang Yêsu ñu ƀuăn pha brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn hlâo kơ ñu đĭ glaĭ pơ adai, ñu ră kơ ƀing ding kơna ñu. Laih anŭn ƀuăn hăng ƀing ding kơna ñu, ƀuăn hăng ƀing ta. Amăng hră Yôhan črăn 14, črăn 26. Pô djru jing Yang Bơngăt Hiam, Pô Ama či pơkiaŏ rai amăng anăn Kâo. Ñu či pơtô abih bang tơlơi kơ ƀing gih. Laih anŭn ñu či pơhơdơr brơi kơ ƀing gih abih tơlơi Kâo hmâo pơtô laih kơ ƀing gih. Ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai ƀing ta ƀu anăm hluh mơ̆n tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu dlăm glông ƀing ta ƀu anăm hluh. Samơ̆ Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai či pơtô ƀing ta, Khua Yang Yêsu laĭ hiư̆m pă? Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai či pơtô kơ ƀing ta dưi hluh, rơđah, thâo rơđah abih bang tơlơi sĭt, laih anŭn dưi rơbat, ñu čông tăt ƀing ta dưi rơbat. Kiăng kơ dưi ngă bruă Khua Yang, mă bruă kơ Khua Yang hmâo tơlơi tŭ yua. Ƀing ta hmâo kiăng kơ hmâo tơlơi dưi mơyang, iâu laĭ pơsuaih pơ mơnuih ruă duăm, hmâo tơlơi dưi mơyang puh đuaĭ yang sat, hmâo tơlơi dưi mơyang ră ruai brơi kơ mơnuih kiăng kơ mă tŭ tơlơi đaŏ. Tui anŭn ƀing ta khŏm tŭ jum Yang Bơngăt Hiam mŭt dŏ amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ngă khua tơlơi hơdip ƀing ta, jao pơyơr đup gưt kơ ñu amăng abih bang tơlơi. Khua Yang, bruă ngă Khua Yang Yêsu Krist amăng lŏn tơnah anai, hmâo Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm, jai ƀai kơ ƀing ta dơ̆ng. Tal dua, amăng anai ră anai. Yua kơ Yêhôwa hmâo trôč laih ia jâo brơi kơ kâo kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ƀun rin. Hlơi jing ƀing ƀun rin? Hlơi jing ƀing ƀun rin? Tui hăng từ điển Việt Nam, arăng pơblang, arăng giải thích cái chữ nghèo, ƀun rin. Nghèo là khó khăn, không có đủ sống, thiếu trước hụt sau. Anŭn cái chữ nghèo. Ƀun rin, čang laĭ tơnap tap biă mă, kơƀah ƀap, amăng asơi huă ñăm ƀơ̆ng sum čut, ao buh sang đih đih dŏ kơƀah lŏm ta tơlơi. Tuč luč amăng ƀing mơnuih ƀun rin anŭn, čang laĭ ƀu hmâo hơget ôh. Ƀu hmâo hơget, không có cái gì cả, trống rỗng amăng tơlơi hơdip kơ ñu. Kiăng kơ hmâo ƀiă mơnơ̆ng ƀơ̆ng nao rơkâo dan mơ̆. Anŭn yơh, tuč luč kơ ƀing mơnuih ƀun rin. Tui hăng amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, amăng hră Luk črăn 4, črăn 19. Amăng črăn 19. Ƀun rin, tui hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu laĭ. Hiư̆m jing ƀun rin? Mrô sa, ñu laĭ anŭn jing ƀing mơnă amăng hră Luk, kâo mă amăng hră Luk črăn 4, črăn 19. Ƀing mơnă. Ƀing mơnă laĭ nao čang laĭ ƀing dŏ amăng sang arăng krư̆. Sang anŭn pă bơnăng bê tông, bốn vách tường bê tông dŏ amăng anŭn. Ƀing mơnuih anŭn ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Ƀing mơnă, ƀing ta hluh ñu hmâo dua mơta tơlơi, ñu có thể hiểu theo hai nghĩa, nghĩa đen và nghĩa bóng. Nghĩa đen amăng anai ñu ră nao. Ƀing mơnuih ngă gao, ngă soh hăng tơlơi juăt kơnuk kơna amăng lŏn čar. Ƀing mơnuih sống phạm pháp, vi phạm luật pháp của nhà nước. Laih anŭn kơnuk kơna ñu phak, ñu pơkra, ñu krĭ ƀing mơnuih anŭn. Yua kơ ngă soh hăng tơlơi juăt amăng lŏn čar. Ƀing mơnuih anŭn ƀu dưi tơbiă đuaĭ nao hyu kah glai, ƀu dưi bưp mơnuih lu ôh. Ƀing mơnuih anŭn rơngiă kơnuih, rơngiă tơlơi dưi plơi pla, yua mất quyền công dân. Gơñu kơdơ̆ng kơnơ̆ng dŏ amăng sang arăng pioh brơi gơñu, čang laĭ sang krư̆ mơ̆ng anŭn. Anŭn jing ƀing mơnă. Ƀing ta ƀuh rơnŭk anai, hmâo lu mơnuih nao amăng sang mơnă. Yua kơ ngă soh. Đa djai mơnuih, đa klĕ dŏp, đa pơkrô ma túy, đa buôn lậu anai. Ƀing mơnuih khua mơ̆n tham ô tham nhũng. Đa ƀing pơkŏn dơ̆ng ngă bruă pơkơdơ̆ng glaĭ chính quyền. Lŏm ta tơlơi, čang laĭ soh hăng tơlơi pơkă, soh hăng tơlơi juăt kơ lŏn čar. Lŏn čar ñu, krư̆ ñu. Anŭn ta hiểu theo cái nghĩa đen, anŭn ƀing ta ƀuh rơđah. Bơ kơ nghĩa bóng lĕ nao kơ ƀing ngă gao ngă soh hăng tơlơi juăt Ơi Adai. Jing ƀing mơnuih soh ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀing mơnuih anŭn ñu dŏ gah yŭ kơ tơlơi dưi yang sat, Satan ñu krư̆ ñu, čă kơ ñu. Ƀing mơnuih anŭn gơñu kơnơ̆ng hơdip čă tui yang sat ñu čông tăt ba kơ ñu. Laih anŭn gơñu hơdip ngă pơhrăp tui tơlơi amoih kiăng asar đeh kơ ñu. Ngă lŏm ta tơlơi sat ƀai. Rơpăng ơi Pôl ñu ră nao bruă asar đeh. Tơlơi rih răm ñu, tơlơi pioh pơdê, tơlơi ƀak drah, tơlơi hrah hrong, tơlơi kơkuh rup drah, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi pơrjơ̆ pơrsao, tơlơi muañ hil, et klih. Tơdruă. Pơkah pơpha phung. Lah, rơpăng măt tơpai ră ruai ƀơ̆ng mơñum, rơnŭk ƀing ta anai, ƀing ta ƀuh anai, đơ ƀing mơnuih mê số đề, mê văn bài, mê cá độ lŏm ta. Ră anai, rơbâo rơbăn mơnuih amăng lŏn tơnah anai, amăng lŏn tơnah. Tui anŭn hlăk mơnă yua kơ tơlơi soh rơ̆p anŭn. Wơ̆t dah tăp năng amăng ƀing mơnuih anŭn ka hmâo djơ̆ hơwơ̆t ƀing kơnuk kơna phak kơ ñu, krư̆ kơ ñu amăng sang mơnă ôh. Samơ̆ gah bơngăt jua kơ ñu, yua về mặt tâm linh kơ ñu, họ bị cầm tù về mặt tâm linh. Gơñu tŭ mơnă gah bơngăt jua kơ ñu. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta ƀing ƀun rin, čang laĭ ƀing dŏ amăng mơnă anai. Gah bơngăt jua ñu ƀun rin, gơñu kơƀah tơlơi thâo hluh tơlơi pap Ơi Adai. Laih anŭn ƀu thâo krăn jơlan kiăng kơ tơbiă đuaĭ kiăng pơklaih. Ƀing mơnuih anŭn, ƀing mơnă anŭn kiăng khŏm hmâo tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu pơklaih brơi. Tal dua ƀing ƀun rin anai jing hlơi, ƀing ƀun rin tal dua anai ƀing bum mơta. Ñu amăng hră Luk črăn 4, črăn 19 anai. Mơnuih bum mơta, čang laĭ ƀing mơnuih ƀu thâo ƀuh hơget ôh gah anăp ñu. Čang laĭ tơlơi hơdip, Yuan laĭ ƀing người mù là đèn thân thể bị tắt. Ƀu kơ đèn drơi jăn ñu thăm, ƀu thâo ƀuh. Gơñu hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ƀu thâo krăn ôh hrơi, ƀu thâo krăn ôh mlam. Mơguah ƀu thâo krăn mơ̆n, krah hrơi ƀu thâo krăn mơ̆n, klăm jĕ kơ mơmŏt ƀu thâo krăn mơ̆n. Kar hăng anŭn mơ̆n, ƀing bum mơta gah bơngăt. Čang laĭ ƀing hmâo rơngiă laih bơngač, tơlơi bơngač Ơi Adai, tơlơi bơngač Khua Yang Yêsu Krist, pran jua gơñu, tơlơi pơmĭn gơñu ƀu thâo krăn djơ̆ ôh tơlơi hơget jing djơ̆ găl ƀơi anăp Ơi Adai, tơlơi hơget jing soh ƀơi anăp Ơi Adai, gơñu ƀu thâo krăn ôh. Laih anŭn gơñu ƀu thâo krăn dơ̆ng mơ̆n tơlơi hơdip gơñu pơ anăp hiư̆m pă, bơngăt gơñu hiư̆m pă, ñu laĭ tương lai bơngăt gơñu hiư̆m pă gơñu ƀu thâo krăn ôh. Mơnuih bum mơta ñu hrup hăng kơnăm thul jŭ ñu, giống như một đám mây đen ñu gom kơ tơlơi hơdip ñu. Ƀu thâo ƀuh tơlơi hơget ôh. Hrup hăng anŭn mơ̆n. Mơnuih soh kơnăm mơmŏt, čang laĭ kơnăm kơ tơlơi soh ñu gom kơ ƀing mơnuih soh anŭn. Ƀu thâo krăn ôh Ơi Adai jing Ama kơ ñu. Ƀu thâo krăn ôh pô ñu tơbiă rai mơ̆ng pă, tơkeng rai mơ̆ng pă, hmâo mơ̆ng hlơi, ƀu thâo krăn ôh. Laih anŭn ƀing gơñu pơmĭn, ta yua hiăp pơtă, yua pơmĭn pơtă pơtăn ƀăn nghĩ quẩn, nghĩ vẩn vơ. Pơmĭn ôh, ană mơnuih ƀing ta tơbiă mơ̆ng pă. Biă mơ̆ng hlô mơnơ̆ng tiến hóa. Ơ, ană mơnuih ƀing ta mơ̆ng kuĕñ, mơ̆ng kra anai. Ñu pơmĭn. Ƀu thâo krăn ôh Ơi Adai. Yua mơ̆ng pă ană mơnuih ƀing ta bum hrup anŭn. Yua kơ Satan jing khua, jing pơtao kơ ƀing yang sat. Ñu ngă bum hĭ pran jua kơ ñu. Yua con mắt thuộc linh của họ bị mù. yang sat ñu khuĕč hĭ mơta bơngăt jua kơ ñu. Rơnŭk ƀing ta anai, hmâo lu ƀing sat ƀai, gơñu ngă bruă. Gơñu nao klĕ mă, ñu nao mă ba đuaĭ ƀing čơđai, nao amăng anih anŏk gơñu. Laih anŭn ƀing sat anŭn ñu khuĕč abih mơta ƀing čơđai. Ngă brơi ƀing čơđai anŭn bum mơta. Kiăng kơ ñu ƀu thâo ƀuh jơlan bar, kiăng ƀu thâo krăn kơ hlơi hlơi ôh. Giŏng anŭn ba nao kơ ñu. Ba nao kơ ñu pơ jơlan prŏng. Anih anŏk mơnuih lu, pioh kơ ñu jing mơnuih rơkâo dan. Ƀing mơnuih anŭn rơkâo arăng pha brơi ñu jên kăk, laih anŭn ba glaĭ kơ ƀing mơnuih sat. Sĭt yơh yang sat ñu hmâo ngă bum mơta kơ lu mơnuih, rơbâo rơpăn mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Ngă brơi tơlơi hơdip kơ ñu nanao dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀu dưi ƀuh ôh, ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi pơngač Ơi Adai. Laih anŭn nanao kơ ñu dŏ hơdip amăng tơlơi tah tai, amăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngơ̆t. Laih anŭn Yuan ñu không biết lối thoát, ƀu thâo hơdră hiư̆m pă kiăng kơ tơbiă đuaĭ ôh. Ƀing mơnuih anŭn tơdah kiăng kơ dưi klaih rơngai, kiăng kơ dưi tơbiă đuaĭ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt, tơbiă đuaĭ mơ̆ng tơlơi tah tai anŭn, kơnơ̆ng nao pơ Khua Yang Yêsu. Tŭ jum Khua Yêsu ngă khua tơlơi hơdip kơ ñu. Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai pơplih tơlơi hơdip kơ ñu, anŭn gah kơ ñu dưi mă tŭ. Yua kơ Khua Yêsu ñu laĭ amăng hră Yôhan črăn 8, črăn 12: Kâo jing tơlơi pơngač kơ lŏn tơnah. Hlơi pô đuaĭ tui Kâo, Kâo ñu ƀu či rơbat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ôh, samơ̆ či hmâo tơlơi pơngač kơ tơlơi hơdip. Hlơi dŏ amăng tơlơi tah tai, dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀu thâo ƀuh amăng gah bơngăt jua ñu. Jơlan kiăng kơ klaih rơngai, kơnơ̆ng nao pơ Khua Yêsu, khŏm đaŏ Khua Yêsu yơh. Ƀing ƀun rin tal klâo amăng hră Luk anai ñu laĭ anai ƀing arăng kơtư̆ juă. Ƀing arăng kơtư̆ juă. Ƀing arăng kơtư̆ juă čơlĕ ƀing arăng ngă pơtơnap. Arăng kơtư̆ juă, arăng taih čŏm, ngă kơ ruă nuă, ngă kơ brŭp čŭ. Arăng pơgŏ mă bruă. Rơgao hloh kơ pran kơtang. Ta dưi ngă. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih amăng anai ñu ƀu ră nao čang lĕ arăng kơtư̆ juă gah drơi jăn sa đeh, samơ̆ ră nao kơ tơlơi kơtư̆ juă gah bơngăt jua. Năng ai hmâo lu mơnuih ñu pơmĭn kâo ka ngă djơ̆ hlŭn hlơi hlơi ôh. Laih anŭn ka hmâo hlơi hlơi ôh taih kâo, ngă brơi kâo brŭp čŭ, ngă brơi kâo ruă nuă, ngă brơi kâo tơnap. Ka hmâo hlơi ôh kơtư̆ juă kâo hơ̆t anŭn. Kâo jing mơnuih rơngai, tơlơi hơdip kâo rơngai. Djơ̆ mơ̆n tơlơi anŭn. Samơ̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu ră nao. Tui anŭn yơh, kơtư̆ juă gah kơ bơngăt jua ƀing ta. Ƀing ta thâo krăn ƀĭ, ƀing ta thâo ƀuh ƀĭ kơ tơlơi hơdip ƀing ta hlak hmâo tơlơi dưi mơyang sat ƀai ñu, ñu hlak dŏ juang wang dar jum ta, jum dar ƀing ta. Ñu dŏ khă găn ƀing ta, ƀu brơi ƀing ta nao pơ Khua Yang Yêsu ôh, kiaŏ tui Khua Yang Yêsu ôh. Ñu pơgŏ ƀing ta, ñu tơlư̆ ƀing ta, ngă bruă pran jua ƀing ta, kơ khi ƀing ta ƀu kiăng ngă ôh. Samơ̆ ƀing ta ăt khŏm ngă. Tui anŭn bruă kơ tơlơi dưi mơyang kơnăm mơmŏt ñu hlak mă bruă amăng tŏng krah abih bang mơnuih. Laih amăng tŏng krah kơ abih bang phung đaŏ kơ Ơi Adai. Ơi Pêtrôs ñu laĭ: Ayăt ƀing gih kar hăng rơmông dul, ur grañ jum dar kơ hlơi pô ñu dưi ñu či kĕ ƀơ̆ng hĭ. Yang sat ñu ƀu brơi ƀing ta dŏ rơnŭk rơnua, dŏ hơđơ̆ng rơngai đuaĭ tui jơlan Khua Yang. Ơi Pôl hlak ñu ka hmâo mă tŭ ôh tơlơi pơklaih Khua Yang Yêsu. Tui anŭn ơi Pôl ñu ur krao amăng tơlơi tah tai. Yua anŭn lĕ, ông Phaolô thốt lên ở trong một sự tuyệt vọng. Ñu ră tui anai: Răm ƀăm yơh kơ kâo, hlơi či pơklaih kâo mơ̆ng drơi jăn thâo djai anai? Ai sẽ cứu tôi thoát khỏi thân thể hay chết này? Hră Rôm črăn 7, črăn 24. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ơi Pôl ôh hmâo tơlơi rơpa, hmâo tơlơi mơhao ñu laĭ. Khă khát khao kiăng kơ dưi klaih rơngai mơ̆ng hlŭn, mơ̆ng tơlơi bum ta, mơ̆ng tơlơi arăng tŭ juă. Samơ̆ lu mơnuih amăng lŏn tơnah anai ră anai ăt dŏ amăng tơlơi ƀun rin gah bơngăt, kiăng dưi mă tŭ tơlơi pap Khua Yang, kiăng kơ hmâo tơlơi klaih rơngai, laih anŭn kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip hiam mơak, tơlơi hơdip rơnŭk rơnua Ơi Adai pha brơi. Tui anŭn akŏ kơ ƀing ta amăng blan 7 anai. Laih anŭn kâo ƀuh kơ lu ding kơna Ơi Adai ñu ăt juă akŏ anai, ră nao kơ tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu. Ƀing ta bơni hơơč kơ Khua Yang Yêsu hmâo trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Ñu dŏ amăng dêh čar pơtao ñu, amăng grê pơtao ñu. Samơ̆ ñu lui hĭ grê pơtao anŭn, ñu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Rai buh mă rup ană mơnuih, jing ană mơnuih. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng ană mơnuih ƀun rin, ƀuh tơlơi tơnap tap, ƀuh tơlơi ƀun rin kơ ană mơnuih. Laih anŭn ñu pô pơsăn tơlơi hơdip ñu ƀơi kyâo bơrkal tŭ tơlơi djai, yua kơ kiăng kơ abih bang mơnuih hmâo tơlơi pơklaih. Ƀơi kyâo bơrkal Khua Yang Yêsu pŏk brơi kơ ană mơnuih ƀing ta hmâo jơlan dưi nao kơ tơlơi hơdip. Khua Yang Yêsu ñu laĭ: Kâo jing jơlan, tơlơi sĭt laih anŭn tơlơi hơdip. Ƀu hmâo jơlan pă dơ̆ng tah brơi kơ ƀing ta nao pơ Ơi Adai, jing laĭ glaĭ pơ Ơi Adai. Ră anai ƀing ta hmâo mă tŭ tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu ñu pha brơi kơ ƀing ta. Ƀing ta jing mơnuih ƀun rin, Khua Yang Yêsu hơduah ƀuh ƀing ta, pơklaih kơ ƀing ta. Samơ̆ plơi pla ƀing ta, rơbâo rơbăn mơnuih ka hmư̆ djơ̆ ôh, ka thâo ôh, ka dưi mă tŭ ôh. Anai yơh jing bruă kơ ƀing ta khŏm ră ruai kơ ñu. Ơi Pôl ñu ră amăng hră Rôm črăn 1, črăn 16 pă. Ñu laĭ ñu ƀu mlâo ôh tơlơi phrâo hiam. Anŭn jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai kiăng kơ pơklaih abih bang hlơi pô đaŏ. Tơdah Khua Yang Yêsu mlâo kơ mơnuih, yua kơ jing mơnuih hlŭn lŏk, arăng taih čŏm, arăng mưč mač, arăng klŏ hăng băk, arăng pơ̆ng kyâo bơrkal, arăng pơdjai ƀơi kyâo bơrkal, jing mlâo hĕng. Tơdah Khua Yang Yêsu mlâo kơ tơlơi anŭn, ană mơnuih ƀing ta ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Tơdah ƀing ta mlâo kơ tơlơi hơdip ƀing ta, Khua Yang Yêsu dŏ kơ ƀing ta, ƀing ta ƀu dưi ngă bruă hơget ôh. Ƀing ta ƀu dưi ră ruai, ƀing ta ƀu dưi brơi arăng ƀuh kơ Khua Yang. Laih anŭn ƀing ta či pơdŏp hĭ, anŭn jing bruă kơ ƀing ta khŏm ngă ră anai. Kiăng kơ ƀing ta hơdip amăng tơlơi phrâo hiam, ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam Khua Yang Yêsu. Ƀing ta hơdơr kơ Khua Yang Yêsu trŭn rai, kiăng kơ pơklaih ƀing ta. Ƀing ta jing mơnuih ƀun rin, plơi pla ƀing ta jing mơnuih ƀun rin amăng gah bơngăt. Lŏm ta tơlơi. Rơkâo Ơi Adai tŭ mơyun hiam kơ abih bang phung sang Ơi Adai kơ ƀing ta mơguah anai. Amen. Đam bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Yua bah tơlah ding kơna Ơi Adai Mai Liwơ hmâo đŏk găn ƀing ta dua hră laih pơblang pơthâo brơi kơ ƀing ta tơlơi phrâo hiam rai laih ƀơi lŏn tơnah anai amăng anăn Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh ta hmư̆ lu ră ruai pơhaih anăn Khua Yang amăng tơlơi hơdip ƀing nao hlâo. Laih pơ ƀing ta ră anai, ta dưi mưn, ta hmư̆ tơlơi pơhiăp anai, kiăng ƀing ta thâo amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Mông anai kâo ƀu kiăng klah čun ră ruai kơ ta ôh. Ñu pơblang kơ rĭm čô ƀing ta ñu lu laih anŭn pơthâo brơi ƀing ta kơnuih tơlơi phrâo hiam ñu dŏ ƀơi anih pă. Anŭn yơh amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh mông anai ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ. Tui ta hmư̆ laih tơlơi pơhiăp mông anai. Ta hmư̆ hiư̆m pă, ta mưn pran jua ƀing ta pơhaih tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai hiư̆m pă. Anŭn yơh kiăng rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi iâu laĭ, hơget bruă ta rơbat gah klon yua kơ ngă ôh gah anăp kiăng rĭm čô ƀing ta dưi pơhaih tơlơi phrâo hiam anai kơ abih bang mơnuih. Mông anai ƀing ta hăng tơlơi pŭ, ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang. Hơget ta hmư̆ tơlơi pơhiăp anai, ta hăng abih pran jua rơkâo Khua Yang dưi djru ƀing ta Rơbat gah anăp anai ñu djơ̆ tui hăng tơlơi ñu kiăng. Ta pơgop pĭt iâu laĭ abih bang ƀing ta. Ơi Adai. Khua Yang, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Tơlơi Ih khăp ană mơnuih gơmơi ƀu dưi pơkă ôh. Tơl Ih lui dêh čar pơtao tơlơi ư ang Ih dŏ amăng adai adih. Trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ dưi pơklaih gơmơi, kiăng kơ dưi pơklaih đah kơ ană mơnuih gơmơi hlak hơdip ƀơi lŏn tơnah dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, kiăng kơ dưi ƀuh tơlơi bơngač Ih, tơlơi phrâo hiam Ih. Khua Yang ơi, găn gơmơi hmư̆ găn tŏm hră tơlơi pơhiăp Ih amăng guah anai, jing sa tơlơi yom pơphan biă mă rĭm čô gơmơi. Đưm dih, laih anŭn Êsai hmâo laĭ lui hlâo laih, laih anŭn hrơi Ih trŭn rai pơdah tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang ƀing mơnuih dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, dŏ amăng tơlơi tŭ juă, dŏ amăng tơlơi arăng ngă sat. Ơ Khua Yang, tơlơi phrâo hiam anŭn laih anŭn čih glaĭ amăng hră Luk, tơlơi pơdah kơ tơlơi hơget Ih hmâo đŏk laih, ơ Khua Yang, amăng đưm dih, tơdah Ih nao pơjơnum kơkuh pơpŭ laih anŭn ƀơi anih jơnum, ơ Khua Yang. Tơlơi phrâo hiam anŭn brơi kơ abih bang ană mơnuih gơmơi. Khua Yang ơi, tơlơi phrâo hiam Ih hmâo brơi trŭn ană mơnuih gơmơi jing sa tơlơi phrâo hiam lŏn tơnah ñu ƀu hmâo ôh. Khua Yang ơi, lŏn tơnah anai ñu ba rai lu mơta tơlơi sat ƀai, tơlơi arăng tŭ juă, tơlơi pơdjai mơnuih, lu mơta tơlơi. Khua Yang ơi, ñu ba glaĭ tơlơi tin tức gơmơi amăng rĭm hrơi. Samơ̆ tơlơi phrâo hiam Ih ba rai ană mơnuih gơmơi, laih anŭn kiăng kơ dưi hmâo tơlơi hơdip. Khua Yang ơi, Ih laĭ, Ih trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, laih anŭn bơngăt mơyang Yêhôwa dŏ ƀơi kâo. Yang Bơngăt Hiam Ih, laih anŭn Ama, klâo čô yang jing pô, jing ha sa pô tui dŏ hrŏm hơbĭt hăng Ih pô, dŏ hrŏm hăng Ih, dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, laih anŭn ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang ƀing mơnuih ka thâo krăn ôh. Laih anŭn kiăng kơ abih bang tơlơi anŭn, ơ Khua Yang, H'Mari hlak ñu pơkian Ih pô, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam dŏ ƀơi ñu kar kaĭ mơ̆n. Mă abih bang tơlơi hơdip ƀơi ană mơnuih gơmơi, Ih hmâo trŭn pha brơi ană mơnuih gơmơi. Yang Bơngăt Hiam Ih pô dưi dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, hlơi pô hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih pô dưi dŏ hrŏm, pô anŭn dưi hơdip, dưi ngă amăng djŏp mơta tơlơi. Khua Yang ơi, Ih trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai đưm dih, suaih ƀing mơnuih ruă nuă, suaih ƀing mơnuih bum mơta, laih anŭn lu mơta tơlơi Ih dưi ngă tơlơi mơsêh mơyang. Ơ Khua Yang, Ih hmâo yua Yang Bơngăt Hiam Ih pô dưi dŏ hrŏm hăng Ih pô, Ih dưi ngă djŏp mơta tơlơi. Khua Yang, gơmơi bơni hơơč Ih pô prŏng prin biă mă. Laih anŭn Ih trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, laih anŭn Ih hmâo dưi ră ruai kơ abih bang ƀing mơnuih ƀun rin, ƀing mơnuih dŏ truč tuč ƀơi lŏn tơnah anai amăng xã hội gơmơi. Arăng lăng ñu ƀu yom ôh, arăng lăng ñu ƀu yua ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơlơi phrâo hiam anŭn brơi kơ abih bang ƀing mơnuih ƀun rin, abih bang ƀing mơnuih pơdrŏng sah, laih anŭn ñu ƀu dưi blơi hăng gơnam kơ ñu hmâo ôh. Hlơi pô tŭ jum Ih ngă khua amăng tơlơi hơdip, pô anŭn ơ Khua Yang dưi hmâo tơlơi mơyun hiam, tơlơi phrâo hiam mơ̆ng Ih pô. Khua Yang ơi, ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing gơmơi hlak dŏ amăng tơlơi bơnă yang sat, dŏ kă găn, dŏ kơ̆ng gơmơi, laih pơbum hĭ mơta gơmơi. Ơ Khua Yang, abih bang tơlơi anŭn tơdah gơmơi ƀu thâo krăn Ih ôh, yang sat ñu dŏ kơ̆ng, dŏ pioh gơmơi, hơbĭl gơmơi dưi thâo krăn Ih pô. Bơni hơơč Ih pô prŏng prin biă mă, dưi yaih gơmơi amăng tơlơi yang sat ñu tŭ juă, dưi pơklaih gơmơi, laih anŭn kiăng phưk gơmơi, kiăng dưi thâo krăn Ih pô. Tơdah gơmơi hmâo phưk laih dŭm mơta tơlơi bơnă, tơlơi bum mơta, tơlơi yang sat tŭ juă anŭn, kiăng gơmơi thâo pơdah bĕ tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih, ƀing ană plơi pla gơmơi, met nŏng ayŏng adơi gơmơi, phung wang gơmơi dŏ iâu kreo gah gơmơi, kiăng gơmơi thâo ră ruai brơi kơ ñu, kiăng dưi thâo krăn tơlơi phrâo hiam Ih hmâo pha brơi laih mơ̆ng Khua Yang Yêsu đưm dih truh kơ gơmơi ră anai, kiăng kơ dưi ba glaĭ lu bơngăt ƀing mơnuih hlak dŏ bum mơta, hlak dŏ ƀơi sang bơnă, hlak yang sat dŏ tŭ juă. Ơ Khua Yang, kiăng ñu dưi klaih dŭm mơta tơlơi anŭn. Khua Yang ơi, tui jơlan phŭn gơmơi amăng blan anai, sĭt biă mă kâo ƀu mlâo ôh tơlơi phrâo hiam, yua kơ ñu jing sa tơlơi dưi mơyang Ơi Adai kiăng pơklaih kơ rĭm čô hlơi pô đaŏ, blung hlâo kơ ƀing mơnuih Yuđa, laih anŭn truh kơ ƀing mơnuih Grek mơ̆n. Khua Yang ơi, Ih kiăng gơmơi dưi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih, anăm brơi gơmơi mlâo ôh, lu wơ̆t gơmơi mlâo tơlơi phrâo hiam Ih, ră ruai kơ ƀing pô rơgơi, ră ruai kơ ƀing pơdrŏng sah hloh gơmơi pô. Samơ̆ ơ Khua Yang ơi, wơ̆t dah ñu rơgơi, wơ̆t dah ñu pơdrŏng sah, samơ̆ tơlơi hơdip ñu sa hrơi tơdơi ñu či nao pơpă. Khua Yang ơi, tơlơi anai jing tơlơi trách nhiệm rĭm čô gơmơi, kiăng ƀing gơmơi thâo ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang ƀing mơnuih, ƀu anăm mlâo ôh. Tơlơi anŭn pơgiŏng amăng hlâo Ih đĭ glaĭ pơ adai adih, Ih pơtă kơ abih bang ƀing ding kơna Ih, brơi kơ ñu ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih kơ blung hlâo amăng plei Yêrusalem, truh tring Yuđa, truh tring Samari, truh abih lŏn tơnah. Tơlơi anŭn tơlơi Ih hmâo pơtă kơ ƀing ding kơna Ih đưm dih, ăt pơtă rĭm čô gơmơi kar kaĭ mơ̆n, kiăng gơmơi thâo ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Kiăng tơlơi pơhiăp anai dŏ kơjăp amăng pran jua rĭm čô gơmơi, pha brơi gơmơi tơlơi mơyun hiam, tơlơi ră ruai, laih anŭn ba lu ƀing mơnuih dưi thâo krăn Ih lu hloh. Gơmơi pŭ bơni anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Đăm bơni kơ Ơi Adai, kâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ wĭt ƀing ta, mơnit mông jơnum mơ̆ng phŭn truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Hlâo ta pơjưh, kâo pơthâo ƀiă giŏng ƀing ta pơjưh, ta dŏ glaĭ ƀiă hmâo tơlơi pơthâo kơ bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Bơni kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, tơlơi jơnum ƀing ta ñu dŏ anai. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta, tơgŭ dơ̆ng ta iâu laĭ. Khua Yang pơtô, giŏng anŭn ta adoh Haleluya, ding kơna ñu iâu laĭ pơjưh hơdră ƀing ta. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah. Kar arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, Bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang, kơ tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin Ih hmâo dŏ hrŏm gum djru amăng abih bang hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ gơmơi. Mơ̆ng phŭn blung tơl đŭt amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ih, ơ Ama, pha brơi kơ rĭm čô gơmơi dưi pơgop hrŏm hơbĭt, laih anŭn lu tơpul čơdơ̆ng mơ̆ng ană bă, đah muai, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ih, wơ̆t kơ ƀing hlăk krah hlăk ai hrăl tha, ƀing ơi yă, hăng abih pran jua kiăng kơkuh pơpŭ Ih, mă bruă kơ Ih. Ơ Khua Yang, pă hăng tơlơi mơyun hiam, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, gơmơi ăt dưi pơgop, mă bruă kơ Ih hăng dram gơnam kar kaĭ mơ̆n. Rơkâo Ih mơak pran jua, laih anŭn tuh mơyun hiam glaĭ kơ abih bang ană bă phung sang Ơi Adai Ih Khua Yang. Laih anŭn gơmơi găn amăng lu hơdră, laih amăng anŭn hmâo hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ih, hăng pơyơr đĭ kơ Ih amăng abih bang tơlơi rơkâo kwưh, iâu laĭ brơi kơ tơdruă gơmơi. Sĭt nik yơh rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi tŭ uăt, hmâo tơlơi rơmơ̆n kơƀah lu mơta tơlơi. Yua anŭn Ih kiăng kơ gơmơi khŏm hmâo tơlơi pơgop lir. Ih kiăng gơmơi hmâo tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, anăm lui ôh, kar hăng đơđa ƀing juăt ngă. Yua rơnŭk anai, jing rơnŭk jĕ nao kơ tơlơi hnal tuč laih. Ih kiăng gơmơi gir tir, pơđur, pơtrŭt tơdruă gơmơi. Jai jĕ giăm Ih dơ̆ng, jai pơgop hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Rơkâo tơlơi pap Ih mơ̆n, laih anŭn gơmơi či hmâo amăng hrơi anai, tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng anai či hmâo tơlơi pơjơnum pơƀut glaĭ amăng năm blan, amăng thŭn 2025 anai hmâo lu hơdră, ƀing tha sang yang, ƀing djru bruă, amăng dưi ngă bruă. Rơkâo tơlơi pap Ih dŏ hrŏm amăng hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ gơmơi, klăm kơnh dơ̆ng, kiăng kơ dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn ƀơi mông anai, abih bang tơlơi hlâo gơmơi či tơbiă glaĭ, rơkâo Ih hơơč mơyun kơ abih bang ană bă phung sang Ơi Adai Ih tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anŏ kơkuh pơpŭ anai, kiăng kơ ƀu jing đôč đač ôh. Samơ̆ tơlơi hơget gơmơi mă tŭ amăng mơguah anai, ñu dŏ đom dŏ jă amăng pran jua gơmơi. Laih anŭn kiăng gơmơi hơdip brơi kơ anăn Ih, ngă pơư ang anăn Ih boh nik nak. Rĭm hrơi gơmơi hơdip, kiăng gơmơi ƀu mlâo ôh Ih dŏ amăng gơmơi. Kiăng gơmơi mơak, pơkhĭn hmâo tơlơi pơhaih, pơrơđah brơi kơ mơnuih jum dar. Abih bang tơlơi gơmơi bơni Ih, gơmơi pơyơr đĭ abih bang tơlơi iâu laĭ gơmơi, gơmơi iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.